пултӑр. Эрне вӗҫӗнче яланхиллех иртнӗ кунсене пӗтӗмлететпӗр. Сӑмахӑмра вара тунти кунтан мар, эрне кунтан пуҫлатпӑр. Мӗншӗн тесен шӑпах ҫав кун Чӑваш Ен экономикин пуласлӑхне пысӑк витӗм кӳмелли ӗҫсем пулса иртрӗҫ. Шупашкарти чи пысӑк пӗрлешӳсенче Раҫҫей промышленноҫ министрӗ Денис Мантуров пулчӗ. Вӑл пирӗн хуламӑрта Раҫҫей Президенчӗн Атӑлҫи тӑрӑхӗнчи элчипе Игорь Комаровпа тата республика ертӳҫипе Олег Николаевпа халӑх хуҫалӑхӗнчи тӗрлӗ ыйтӑва сӳтсе яврӗ. Пӗрремӗш пысӑк тӗлпулу Глеб Ильенко ячӗллӗ Элара наукӑпа производство комплексӗнче пулчӗ. Вӑл ҫур ӗмӗре яхӑн ӗнтӗ авиаци, ҫар валли, ҫавӑн пекех халӑха куллен кирлӗ хатӗрсем туса кӑларать. Ҫӗнӗ те тухӑҫлӑ инвестици проекчӗсене пурнӑҫа кӗртсе пырать. Тӗплӗнрех кун пирки Маргарита Мельникова каласа кӑтартать. Эллара пӗрлешӳре ҫӗнӗ технологисемпе усӑ кураҫҫӗ. Кунта Су, МиГ, Ту самолетсем валли ятарлӑ хатӗрсем калӑплаҫҫӗ. Камов, Миль ячӗллӗ вертолетсем валли электроника та кунтах ӑсталаҫҫӗ. Ҫавӑн пекех Эллара Раҫҫей чукун ҫулӗ валли чылай хатӗр-хӗтӗр кӑларать. Предприяти ГАЗ, КАМАЗ тата ытти паллӑ заводсемпе тачӑ ҫыхӑнса ӗҫлет. Андрей Углов тӗп директор аякран килнӗ хӑнасене пӗрлешӳн ӗҫӗ-хӗлӗпе тӗплӗн паллаштарчӗ. Энергетика тытӑмӗ юлашки вӑхӑтра вӑйлӑ аталанни куҫкӗрет. Ӗҫри ҫӗнӗ юхӑм Раҫҫей цифра аталанӑвӗн программипе килӗшӳллӗн электростанцисемпе промышленность предприятисене автоматизацилесси. СУРА программӑпа техника комплексӗ энергетика объекчӗсене туллин ӗҫлеме хушма майсем туса парӗ, палӑртрӗ Эллара пӗрлешӳ ертӳҫи Андрей Углов. Трактор завочӗсем концерн йышне Промтрактор, Промлит, Шупашкарти агрегат завочӗ тата Канашри Промтрактор вакун кӗреҫҫӗ. Раҫҫей Федерацийӗн промышленноҫ тата суту-илӳ министрӗ Денис Мантуров Чӑваш Республикинче ӗҫлӗ ҫулҫӳревпе пулнӑ май трактор завочӗсем концерн предприятийӗсен ӗҫӗ-хӗлӗпе те паллашрӗ. Ҫавӑн пекех пирӗн тӑрӑхра туса кӑларакан промышленноҫ предприятийӗсен продукцийӗн куравӗнче пулчӗ. Трактор завочӗсен концерн предприятийӗсен ӗҫӗ-хӗлӗ республикӑн социаллӑ пурнӑҫӗпе экономикине пысӑк витӗм кӳрет. Ӗҫлӗ делегаци чӑн малтанах трансмисси цехӗн ӗҫӗ-хӗлӗпе паллашрӗ. Бульдозерсем пухнӑ чух шӑпах кунта калӑплакан хатӗрсемпе усӑ кураҫҫӗ. Агромаш ял хуҫалӑх тата Четра техника пухакан цехсем те тулли вӑйпа ӗҫлеҫҫӗ. Кунта кӑларакан продукцие ытти ҫӗршывсенче те аван туянаҫҫӗ. Трактор завочӗсем концернӑн хӑватлӑ техникипе нефтьпе газ, руда кӑларнӑ ҫӗрте усӑ кураҫҫӗ. Строительствӑра та унсӑр май ҫук. Ҫулсерен тракторсен ҫӗнӗ моделӗсем тухса тӑраҫҫӗ. Раҫҫей Федерацийӗн промышленность тата суту-илӳ министрӗ Денис Мантуров предприятире вӑй хуракансемпе тӗл пулчӗ. Кунта пурнӑҫа кӗртекен проектсене ырларӗ. Аякри хӑнасем ҫавӑн пекех промышленность предприятийӗсем йӗркеленӗ куравра пулчӗҫ. Унта вӗсем Чӑваш Енре туса кӑларакан продукци пахалӑхӗпе паллашса хак пама пултарчӗҫ. Куравра 20-е яхӑн предприяти хутшӑнчӗ. Вӑл шутра Ҫеҫпӗл, Экра, Лента, электроаппарат завочӗ, Хӗвел пӗрлешӳсем. Денис Валентиновичпа эпир сӳтсе яврӑмӑр Чӑваш Республикине ҫӗнӗ троллейбуссем килесси пирки. Кунта аса илтерсе хӑварас килет пурне те пӗлтӗр е кӑҫал ҫулталӑк пуҫламӑшӗнче Денис Валентинович йышӑннӑ тӑрӑх Чӑваш Республикине 1 миллиард та 175 миллион укҫа уйӑрса панӑ ҫак троллейбуссене ҫӗнӗрен илме. Ҫак ӗҫе пурнӑҫа кӗртсе пынӑ май ӗнер аукцион иртнӗ. Ҫак троллейбуссене ҫулталӑк вӗҫӗччен 68 троллейбус Чӑваш Республикине килӗҫ. Вӗсем пирӗн Шупашкар урамӗсене хитрелетӗҫ хӑйсен ҫӗнӗ сӑнарӗсемпе. Вара Денис Валентиновичпа калаҫса татӑлтӑмӑр ӗнтӗ. Вӑл тепӗр хутчен ҫулталӑк вӗҫӗччен килсессӗн эпир ӑна ҫак ҫӗнӗ троллейбуссенче кӗтсе илсе Шупашкар хуть те хӑш урамне те кӗрсе тухӑпӑр, мӗншӗн тесен ҫак ҫӗнӗ троллейбуссем автономлӑ майлӑ ҫӳреме пултарӗҫ. Раҫҫей Федерацийӗн промышленность тата суту-илӳ министрӗ Денис Мантуров предприятисенче пулнӑ май кӑтартусемпе кӑмӑллӑ юлчӗ. Ҫавӑн пекех республика ертӳҫи лартакан пысӑк тӗллевсене пурнӑҫлама ӑнӑҫу сунчӗ. Эрне кӑларӑм валли Маргарита Мельникова, Татьяна Трофимова, Андрей Шоклев. Чӑваш Республикин Пуҫлӑхӗн тивӗҫӗсене вӑхӑтлӑх пурнӑҫлакан Олег Николаев ҫак эрнере хӑй те Мускавра ӗҫлӗ ҫулҫӳревре пулчӗ. Вӑл ҫар 2020 пӗтӗм ҫӗршыври ҫарпа техника форумне хутшӑнчӗ. Кунта Чӑваш Енри предприятисем те хӑйсен ҫӗнӗ ӗҫӗсене кӑтартрӗҫ. Шӗкӗр хулара пирӗн пултарулӑх ушкӑнӗ те пулчӗ. Алина Сусметована сӑмах. Форумри куравра 1500 предприяти 28 пин ытла хатӗр тӑратнӑ. Вӗсен йышӗнче пирӗн регионти Раҫҫей хӳтӗлев министерствипе тачӑ ӗҫлекен пӗрлешӳсем те пур. Хальхинче ВНИИР «Прогресс», автофургонсен комбиначӗ, Лента, Ригру, проект техника корпораци тата ытти предприяти ӗҫӗсем форумра пулчӗҫ. Чӑваш Республикин Пуҫлӑхӗн тивӗҫӗсене вӑхӑтлӑх пурнӑҫлакан Олег Николаев промышленность кластерӗн ӗҫ ушкӑнӗн анлӑ ларӑвне хутшӑнчӗ. Унта хӳтӗлев тытӑмӗ валли ӗҫлекен предприятисен диверсификацийӗ пирки калаҫрӗҫ. Олег Николаев регион. Регионта ку енпе ӗҫлекен предприятисене мӗнле хавхалантарнине каласа пачӗ. Федераци шайӗнче татса памалли ыйтусене хускатрӗ. Паянхи выставкӑра питӗ нумай ӗҫ туса ӗлкӗртӗмӗр. Кунта тӗрлӗ енлӗ предприятисемпе те федераци правительствинче ӗҫлекен пысӑк чиновниксемпе те тӗл пулса калаҫса тӗрлӗ ыйтусене сӳтсе явма ӗлкӗртӗмӗр. Анчах та чӑн паллӑ япала маншӑн, Чӑваш Республикишӗн паллӑ япала ҫак хамӑр Чӑваш Республикинчен килнӗ предприятисемпе пӗрле калаҫнӑ вӑхӑтра пӗр пек шухӑшсем палӑрчӗҫ. Ҫар 2020 пӗтӗм ҫӗршыври ҫарпа техника форумӗнче малашне пӗрле ӗҫлессипе темиҫе килӗшӳ те турӗҫ. Промсвязьбанкпа социаллӑ пӗлтерӗшлӗ проектсене пурнӑҫа кӗртнӗ, регионта услама аталантарнӑ чухне пӗрле вӑй хурасшӑн. Паллах, ҫӗнӗ банк технологийӗсем те республикӑра пурнӑҫа кӗрсе пырӗҫ. Ҫавӑн пекех пӗрлешӳ ертӳҫи Петр Фрадков халӑха 3,99 процентпа ипотека кредичӗ пама май пуррине пӗлтерчӗ. Чӑваш Ен правительствипе проект техника корпораци пӗрлешӳ килӗшӳ туни шыв ыйтӑвне татса пама пулӑшмалла. Чӑваш Республикин Пуҫлӑхӗн тивӗҫӗсене вӑхӑтлӑх пурнӑҫлакан Олег Николаевпа пӗрлешӗвӗн тӗп директорӗ Игорь Бекбулатов ҫакна алӑ пусса ҫирӗплетрӗҫ. Унта хӳтӗлев промышленноҫӗ наци проекчӗсене пурнӑҫа кӗртме хутшӑнасси пирки те каланӑ. Ытларах таса шыв тата пурӑнмалли ҫурт-йӗрпе коммуналлӑ хуҫалӑха ҫӗнетесси программӑсемпе тимлӗҫ. Ҫакна валли 1 миллиард тенкӗ уйӑрма палӑртаҫҫӗ. Олег Николаев тӗп хулара ӗҫлӗ ҫулҫӳревпе пулнӑ май Мускав правительствипе те ҫӗнӗ килӗшӳ ҫирӗплетрӗ. Чӑваш Ен ял хуҫалӑх продукцине туса илессипе тухӑҫлӑ ӗҫлет. Ҫавна май Мускава хамӑрта кӑларакан ӗҫме-ҫимепе халиччен те ытларах тивӗҫтерме пултаратпӑр. Алӑ пуснӑ килӗшӳ шӗкӗр хулана ӑсатакан ытти йышши продукцин калӑпӑшне те ӳстерме май парӗ. Промышленность производствин диверсификацийӗ, инновацилле предприятисене тимлӗх уйӑрасси, пӗчӗк тата вӑтам услам ӗҫне аталантарасси. Ҫак енсене те килӗшӳре пӑхса тухнӑ. Палӑртса хӑвармалла, пӗрремӗш килӗшӗве республика Мускав хулипе 1994 ҫултах республика пуҫӗнче Николай Федоров президент пулнӑ чухне алӑ пуснӑ. Ҫитес вӑхӑтра пӗрле тимлӗх уйӑрмалли енсем экономика аталанӑвӗ, социаллӑ хӳтлӗх тата сывлӑх сыхлав тытӑмӗ. Ҫавӑн пекех ӗҫлӗ тӗлпулура Чӑваш Республикин Пуҫлӑхӗн тивӗҫӗсене вӑхӑтлӑх пурнӑҫлакан Олег Николаев тата Мускав хулин мэрӗ Сергей Собянин театрсемпе пултарулӑх ушкӑнӗсен ӗҫӗ-хӗлӗ пирки те сӑмах пуҫарчӗҫ, музей, кӗнеке куравӗсем тата культурӑпа ҫыхӑннӑ ытти проектсене пурнӑҫа кӗртме калаҫса татӑлчӗҫ. Мускав хулинче ҫирӗплетнӗ тепӗр килӗшӳ вара тӗрлӗ тытӑмра цифра технологийӗсене пурнӑҫа кӗртесси пирки пулчӗ. Цифра экономики коммерцилле мар организацие пысӑк технологиллӗ компанисем цифра экономикине аталантарас тӗллевпе бизнеспа влаҫ хушшинчи ҫыхӑнӑва йӗркелеме пуҫарнӑ. Пӗрлешӳ нумаях пулмасть Чӑваш Енре бизнесӑн цифра аталанӑвӗ сесси те ирттернӗччӗ. Олег Николаев унта хутшӑннӑ промышленность предприятийӗсен кӑмӑллӑ юлнине пӗлтерчӗ. Ҫавӑн йышши вӗрентӳ сессийӗсене ытти тытӑмра та ирттерес шутлине каларӗ. Килӗшӳ ҫакна тума та май парать. Пӗтӗм Раҫҫейри реле хатӗрӗсем кӑларакан наукӑпа тӗпчев проектпа конструктор тата технологи институчӗ Чӑваш Енри чи ӑнӑҫлӑ ӗҫлесе пыракан пӗрлешӳсенчен пӗри. Вӑл электротехника тытӑмӗнчи ытти предприятисене те тивӗҫлӗ аталанма май туса пырать. Республика Пуҫлӑхӗн тивӗҫӗсене вӑхӑтлӑх пурнӑҫлакан Олег Николаев ҫак пӗрлешӳ ӗҫӗ-хӗлӗпе паллашрӗ. 1961 ҫулта хута янӑскер паян ҫӗршывӗпех паллӑ. Вӑл энергетикӑра усӑ куракан магнитлӗ пускӑчсемпе нефтьпа газ тытӑмӗнче кирлӗ хатӗр-хӗтӗр кӑларассипе Раҫҫейре те малтисен ретӗнче. Ҫӗршывра цифра технологийӗсем ытларах та ытларах вӑй илсе пынӑ чухне институт умӗнче ҫӗнӗрен те ҫӗнӗ тӗллевсем тухса пыраҫҫӗ. Иртнӗ 3 ҫулта вӑл тӗрлӗ энергетика объектӗнчи цифра комплексӗсене хута ямалли 60 ытла проект пурнӑҫланӑ. Олег Николаев кунти электроэнерги тытӑмӗн моделировани центрӗнче пулчӗ. Вӑл ҫак лабораторире теорипе практикӑна еплерех ҫыхӑнтарса пынипе, ҫавӑн пекех электротехника хатӗрӗсем кӑларас ӗҫпе тӗплӗнрех паллашрӗ. Предприяти ертӳҫисемпе йӗркеленӗ ҫавра сӗтелте вара электротехника тытӑмӗнчи ҫивӗч ыйтусем ҫинче чарӑнса тӑчӗҫ, малашлӑхри тӗллевсемпе ӗҫсене палӑртрӗҫ. Чӑваш Енре туса кӑларнӑ пӗрлӗхлӗ брендпа регионти предприятисен таварне сутлӑха кӑларма май пур. Вырӑнти продукци пирки каласа кӑтартакан виртуаллӑ куравсем йӗркелессине палӑртрӗ Олег Алексеевич. Ҫӗнӗ технологисем илӗртнипе ҫамрӑксем пӗлӳ илнӗ хыҫҫӑн пысӑк хуласене тухса кайма васкаҫҫӗ. Ҫавна пула энергетика тытӑмӗнче ӗҫлекен ҫынсем ҫителӗксӗр-мӗн. Ҫак ыйтӑва тухӑҫлӑ татса парас тӗлӗшпе ятарлӑ предприяти валли специалистсене те тӗллевлӗн хатӗрлемелле. Аслӑ шкулсенче тӳлевсӗр вырӑнсен шутне те ӳстермелле, палӑртрӗ республика ертӳҫи Олег Николаев. Олег Николаев ку эрнере Ишлейри пысӑк вольтлӑ аппаратура заводне те ҫитсе курчӗ. Кунта кӑларакан продукцине ҫӗршыври промышленность предприятийӗсенче нефтьпе газ уҫланӑ ҫӗрте электротранспорт тытӑмӗнче ҫав шутра метрополитенра та усӑ кураҫҫӗ. Республика ертӳҫи предприяти вӑхӑтпа пӗрле тан утнине каларӗ. Чӑваш Енри пӗрлешӳсенче ҫӗнӗ технологисем пурнӑҫа кӗртни, ӗҫченсем ӑсталӑхне ӳстерни куҫ умӗнчех. Ҫак япала ӗнтӗ технологи, пӗлӳ, ҫак ялтӑртакан куҫсем кӑтартса параҫ. Ҫак ҫынсем ырана питӗ хастаррӑн утма хатӗррине. Ҫавӑнпа та ман шутпа заводӑн пуласлӑхӗ пысӑк. Тата унсӑр пуҫне мӗншӗн тесен ҫак завод паянхи кун пирӗн электротехника кластерӗн пӗр пайӗ пулса тӑни пирки, вӗсемпе пӗрле питӗ тачӑ кооперацинче ӗҫлени пирки ӑна валли яланах ҫӗнӗ майсем парса пырать. Чӑваш Ен кӑшӑлвируса пула йышӑннӑ ҫирӗп йӗркерен тухмалли виҫҫӗмӗш тапхӑра куҫса пырать. Вӗренӳ, медицина, апатлантару, кану тытӑмӗнче вӑй хуракансене чылай ҫӗнӗлӗх кӗтет. Чӑваш Енӗн сывлӑх сыхлавӗн министрӗ Владимир Степанов кӑшӑлвируспа чирлекенсен йышӗ юлашки вӑхӑтра пӗр шайра ӳсмест терӗ. Кунсерен ковид чирне палӑртнисен шучӗ 30 ҫын патнелле. Ҫавна кура унччен маларах кӑшӑллӑ вируспа аптранисене йышӑннӑ Ҫӗнӗ Шупашкарти медицина центрне, Етӗрнери райбольницӑна, тӗп хулари иккӗмӗш ача-пӑча больницине те кулленхи ӗҫ йӗркине куҫараҫҫӗ. Тухтӑрсем вара малашне те антисептиксемпе алӑсене тасатма, халӑх йышлӑ ҫӳрекен вырӑнсенче, транспортра, предприятисенче маскӑсемпе перчеткесем тӑхӑнма сӗнеҫҫӗ. Университетсемпе институтсем професси пӗлӗвне тата хушма пӗлӳ паракан вӗрентӳ учрежденийӗсем, шкулсем авӑн уйӑхӗн пӗрремӗшӗнчен уҫӑлаҫҫӗ. Ача-сачасем пӗчӗккисене йышӑнмаҫҫӗ-ха. Студентсем, шкул ачисем вӗренме пуҫласан, ашшӗ-амӑшӗсем ӗҫе ҫӳресен пӗчӗккисене те садике ямалла. Ку ыйтӑва авӑн уйӑхӗн пуҫламӑшӗнче татса памалла, терӗ Олег Николаев. Ҫӗнӗ вӗренӳ ҫулталӑкӗнче 145 пин ытла ача парта хушшине ларать. Вӑрнарти пӗрремӗш шкул, Ҫӗмӗрлери улттӑмӗш шкул, Кӳкеҫ лицейӗ пӗлӳ кунӗнчех йышӑнаймӗҫ вӗренекенсене. Пӗринче шкул тӑррине витмен, урайӗсене улӑштарман, теприсенче апатлантару вырӑнӗсене хатӗрлемен. Республикӑри шкул ачисене хальлӗхе пӗлтӗрхи менюпа ҫитереҫҫӗ. Ҫӗннине Роспотребнадзор йышӑнма ирӗк паман. Шкулта ӑс пухакансен кунсерен ирхи фильтр иртмелле пулать. Ачана тӗкӗнмесӗр терморегуляторпа температура виҫеҫҫӗ те камӑн 37 градус ытла журнала ҫыраҫҫӗ. Яш хӗрсен классем тӑрӑх куҫса ҫӳремелле мар. Вӗрентекен маскӑпа перчеткепе пӳлӗме хӑй килет. Ятарлӑ расписанипе килӗшӳллӗн тӑхтавсем пулӗҫ. Шӑпӑрлансем физика, хими, технологи, музыка, физкультура урокӗсене ҫеҫ тухса кӗрӗҫ. Кашни кабинетра сывлӑша тасатакан хатӗрсем вырнаҫтарӗҫ. Вулавӑшсем, мӑшӑрлану керменӗсем, пансионатсем, санаторисемпе курортсем кулленхи ӗҫ йӗркипе ҫынсене йышӑнӗҫ. Роспотребнадзорпа пӗрле тухса ҫӳрекен комиссисем вӗсем санитари йӗркине тытса пынине ҫирӗп тӗрӗслӗҫ. Эрне кӑларӑм валли Регина Кубайкина, Игорь Зверев. Кӑшӑллӑ вирус алхаснӑ тапхӑрта Шупашкарти травматологи центрӗ те ҫак мурпа чирлекенсене йышӑнатчӗ. Ку уйӑхра пуҫласа вара вӑл малтанхи йӗркепе халӑха сиплеме пуҫларӗ. Кӑҫал травматологи, ортопеди тата эндопротезировани центрӗ ҫумӗнче хушма ҫурт ҫӗкленме пуҫларӗ. Ҫӗнӗ корпусран тӳрех урама тухмасӑрах центра лекме пулать. Амбулатори уйрӑмӗ, операци тумалли, сипленмелли тата ытти те. Виҫӗ хутлӑ хушма ҫуртра ҫулталӑкне 2000 яхӑн ҫынна сыватма пултараҫҫӗ. Вӑл ҫитес ҫул хӑйӗн алӑкӗсене уҫмалла. Ҫурла уйӑхӗн 10-мӗшӗнчен кунта врач-травматолог-ортопед, нейрохирург ҫынсене йышӑнма пуҫланӑ. Анализсем пама май пур. Операцисене вара тата пӗр эрне маларах тума пуҫланӑ. Кӑҫал травматологи центрӗнче планпа 6000 ытла ҫынна операци тумалла. Кунта хамӑр республикӑран кӑна мар, Атӑлҫи тӑрӑхӗнчи ытти регионран та суранланнӑ ҫынсем пулӑшу ыйтса килеҫҫӗ. Операци тӑвас умӗн пурте кӑшӑллӑ вирус ҫаклатнипе ҫаклатманнине пӗлме анализ параҫҫӗ. Ӳпкене компьютер томографийӗ тӑваҫҫӗ. Тӗплӗн тӗрӗсленнӗ хыҫҫӑн ҫеҫ сиплев пуҫланать. Как сами чувствуете, есть результат, эффект? Травматологи центрӗн ӗҫӗ-хӗлӗпе паллашнӑ хыҫҫӑн Чӑваш Ен Пуҫлӑхӗн тивӗҫӗсене вӑхӑтлӑх пурнӑҫлакан Олег Николаев республикӑри медицина учрежденийӗсен тӗп тухтӑрӗсемпе видеоконференци мелӗпе канашлу ирттерчӗ. Пандеми пуҫланнӑранпа чирлисене йышӑнма 1955 койка вырӑн хатӗрленӗ. Халӗ вара нумай сыватмӑш малтанхи пекех ӗҫлеме пуҫларӗ. Ҫӗнӗ Шупашкарти хула больници тата республикӑри клиника госпиталӗ авӑн уйӑхӗнчен халӑха йышӑнма пуҫламалла. Паян вара сакӑр сыватмӑш ковид-19 ҫулӑхнисене сиплет. Кӑшӑллӑ вируспа чирленисене йышӑнакан сыватмӑшсем каялла малтанхи йӗркепе ӗҫлеме куҫнӑ тапхӑрта тӗрлӗ чӑрмавпа тӗл пулаҫҫӗ. Ҫак енпе пӗр-пӗринпе канашласа, маларах куҫнӑ медицина учрежденийӗсен опытне тӗпе хурса ӗҫлемеллине, ҫывӑх вӑхӑтра чарусен пӑрахӑҫлассин виҫҫӗмӗш тапхӑрне куҫма хатӗрленнине палӑртрӗ Олег Алексеевич. Кӑшӑллӑ вирус алхаснӑ тапхӑрта республикӑри чылай больница чире хирӗҫ кӗрешсе ҫӗнӗ йӗркепе ӗҫлерӗҫ терӗмӗр. Васкавлӑ пулӑшу паракан сиплев ҫурчӗсене ҫакӑ чӑн малтан пырса тиврӗ. Халӗ вара лару-тӑру лайӑх енне улшӑннӑ май вӗсем те ҫынсене малтанхи пекех йышӑнма тытӑнаҫҫӗ. Чир анлӑ сарӑлнине пула Шупашкарти васкавлӑ медицина пулӑшӑвӗ паракан больница та пуш уйӑхӗн 18-мӗшӗнчен кӑшӑллӑ вируспа чирлекенсене йышӑннӑ. Малтанласа ҫак ӗҫе сыватмӑшӑн инфекци уйрӑмӗ ҫеҫ пурнӑҫланӑ. Анчах кунсерен ковид-19 диагнозпа чирлекенсен йышӗ ӳссе пынӑран сыватмӑшӑн тӗп корпусӗпе университет урамӗнчи филиалӗ те кӑшӑллӑ вируса хирӗҫ кӗрешме пуҫланӑ. Комбинезонпа ӗҫлерӗҫ. Ҫавӑнпа комбинезонпа ӗҫлеме питӗ йывӑр. 12-шер сехет комбинезон тӑхӑнса, комбинезона хывмасӑр ӗҫлеме питӗ йывӑр. Ҫавӑнпа халь ӗнтӗ врачсем плановый режима куҫсассӑн ӗҫлеме лайӑхрах пулать, ҫӑмӑл пулать. Ҫурла уйӑхӗн 17-мӗшӗнче сиплев ҫуртӗнчен ковид-19 вирус ҫаклатнӑ юлашки ҫын сывалса тухнӑ. Ҫав кунтан пуҫласа медицина ӗҫченӗсем малтанхи йӗркепе тулли хӑватпа вӑй хума хатӗрленеҫҫӗ. Хальхи тапхӑрта кунта тӗплӗ те нумай тапхӑрлӑ дезинфекци ӗҫӗсем иртеҫҫӗ. Сиплев хатӗрӗсене, пӳлӗмӗсене йӗркене кӗртеҫҫӗ. Раҫҫейре кӑшӑллӑ вирусран упракан вакцина хатӗрлеме пуҫласси ҫинчен нумайӑшӗ илтнӗ ӗнтӗ. Хальлӗхе унӑн тӗрӗслевӗн черетлӗ тапхӑрӗ пырать. Пурне те тумаҫҫӗ-ха ӑна. Грипран сыхлакан вакцина вара нумайӑшне пулӑшӗ. Правительство ларӑвӗнче пӑхса тухнӑ ыйтусенчен пӗри пулчӗ вӑл. Республикӑра грипран 632 000 вакцина туянма палӑртнӑ. Ватӑсене, йывӑр ҫынсене, ачасене, социаллӑ тытӑмра вӑй хуракансене ҫитес вӑхӑтра прививка тума пуҫлаҫҫӗ. Шурӑ халатлисем республикӑри предприятисенче ӗҫлекенсене пӗтӗмӗшле явӑҫтарма тӗллев лартнӑ. Прививкӑсен наци календарӗпе килӗшӳллӗн хӑрушлӑх ушкӑнне кӗртнисем валли 84 000 ытла вакцина уйӑрӗҫ. Прививка витӗмӗ 10-12 кунран пуҫланать, ҫулталӑкчен тӑсӑлать. Ҫавӑнпа та ҫулсерен ОРВИ, грипп тапхӑрӗ пуҫланиччен вакцина тутармалла. Медицина ӗҫченӗсем ҫирӗплетнӗ тӑрӑх прививка тунӑ хыҫҫӑн гриппа чирлесен те вӑл шала каймӗ. Роспотребнадзорӑн Чӑваш Енри управленийӗн ертӳҫи Надежда Луговская кайӑк-кӗшӗк, сысна ӗрчетекен, вӑрлӑх ӳстерессипе ӗҫлекен предприятисенче тӑрӑшакансене ҫине тӑрса вакцина тутарма сӗнчӗ. Суту-илӳ, апат-ҫимӗҫ тытӑмӗнче вӑй хуракансем, ӗҫлекен мигрантсем тӗлӗшпе те тимлӗ пулмалла. Гриппа, коронавируспа пӗр харӑс чирлесен ҫын сывлӑхӗ хавшама пултарать терӗ вӑл. Республикӑри сывлӑх сыхлав министрӗ Владимир Степанов пӗлтернӗ тӑрӑх, Шупашкарти пӗрремӗш клиника больници, хулари Осипов ячӗллӗ пӗрремӗш больница, Надежда санатори тата Чувашия курорт организацийӗсем коронавирусран сывалнисене малалла сиплеме йышӑнаҫҫӗ. Республикӑри уй-хирсем майӗпен пушанса пыраҫҫӗ пулин те ӗҫлемелли чылай-ха. Чӑваш Енре 150 000 ытла гектартан пӗрчӗллӗ тата пӑрҫа йышши культурӑсене пухса кӗртнӗ ӗнтӗ. Ҫӗр улмие 100 ытла гектартан пуҫтарнӑ. Патӑрьел районӗнчи уйсенче ӗҫ вӗресе кӑна тӑрать. Кунта иккӗмӗш ҫӑкӑра та пуҫтараҫҫӗ, тыррине те выраҫҫӗ. Юхма тӑрӑхӗнче Алексей Зотиков корреспондент пулса килчӗ. Тамара Кузьмина Шӑмӑршӑ районӗнчи Асанкасси ялӗнче пурӑнать. Наиль Шӑрша хуҫалӑхне кашни кунах ҫӗрулми пуҫтарма килет. Ҫӗр ӗҫӗ ҫӑмӑл мар тет. Ҫапах та ӗҫлеме пӗтӗм майсем туса пани хавхалантарать-мӗн. Питӗ лайӑх пӑхать, укҫине тӳлет, апачӗсене ӗҫтереҫ. Веҫ пӗр ыйту та ҫук. Питӗ лайӑх хуҫа. Виҫҫӗмӗш ҫул ӗҫлетпӗр. Лайӑх хуҫа Наиль Шӑрша хӑй те ыттисемпе тан уйра ӗҫлет. Пӗр тимӗр утпа ҫӗрулми кӑларать, тепринпе улма аврине ҫулать. Хуҫалӑхра иккӗмӗш ҫӑкӑра 40 гектар лартнӑ. Хальлӗхе тӑваттӑмӗш пайне пуҫтарнӑ. Пӗр гектартан 200 центнер тухать. Кунта икӗ тӗрлӗ сорт ӳстереҫҫӗ. Коломбо тата Вега. Коломбо иртерех пулакан сорт шутланать. Туянакан та ӑна ытларах кӑмӑллать иккен. Вега хӗл каҫармалли сорт. Ҫӗр улмипе пӗрлех пӗрчӗллӗ тата пӑрҫа йышши культурӑсене пуҫтараҫҫӗ районта. Хӑш-пӗр хуҫалӑх ку ӗҫе вӗҫленӗ ӗнтӗ. Ферид Чабатов хуҫалӑхӗнче 510 гектартан тухӑҫ пуҫтармалла. Хуҫалӑхра пӗр хир карапӗ кӑна ӗҫлет. Ҫавӑнпа ӗҫсем тӑсӑлса кайнӑ та. Фермер тимӗр ут туянсан тӑкаксен 40%-не патшалӑх тавӑрса паракан программӑпа усӑ курса тата тепӗр хир карапӗ илесшӗн. Патшалӑх паян кунта питӗ пулӑшать, субсиди илмелле. Ӗлӗкхи вӑхӑтра илнӗ пулсан та, задержка пулнӑ пулсан, паян кунта задержка ҫук, вӑхӑтна куҫарса параҫҫӗ. Вӑхӑтра. Улӑма кунта пуҫтармаҫҫӗ, вӗтетсе ҫӗр ҫийӗн сарса пыраҫҫӗ. Ку ҫӗр тухӑҫлӑхне ӳстерет. Пушаннӑ уйсене кӗрхи ака валли хатӗрлеҫҫӗ. Пурӗ кӑҫал пирӗн Патӑрьел районӗнче пӗрчӗллӗ тата пӗрчӗ йышши культурӑсене 17 843 гектар ҫинчен пуҫтарса илмелле. Улма 722 гектартан пуҫтарса илмелле. Кӑҫалхи тухӑҫ савӑнтарать. Пӗрчӗллӗ пӗрчӗ йышши культурӑсем пурӗ 10 000 гектартан пуҫтарса кӗртнӗ. Вӑтамран 34 центнер тухса пырать. Ирхи сорт улмасене кӑлара пуҫланӑ 200 яхӑн гектар кӑларнӑ. Вӑтамран 200 центнер тухса пырать. Ҫумӑр ҫумасан тепӗр 2 эрнере Патӑрьелсем тухӑҫа пуҫтарса пӗтерме тӗллевлеҫҫӗ. Шупашкар районӗнчи Платоновсен ҫемйи ҫӗр ҫырли ҫитӗнтерекен пысӑк хуҫалӑх йӗркелес шутлӑ. Паянхи ҫӗр ӗҫченӗсем мӗнлерех йывӑрлӑхсемпе тӗл пулнине вӗсем Чӑваш Республикин Пуҫлӑхӗн тивӗҫӗсене вӑхӑтлӑх пурнӑҫлакан Олег Николаевпа сӳтсе яврӗҫ. Людмила Степанова Муркаш районӗнчи Апаш ялӗнче пурӑнать. Платоновсен хуҫалӑхне кашни кунах ӗҫлеме ҫӳрет. Кунта ӗҫӗ те чун апачӗ вырӑнне тет. Шалу та вӑхӑтра тӳлени яваплӑрах ӗҫлеме хистенине калать. Лартиччен шӑвармалла, лартнӑ хыҫҫӑн шӑвармалла. Калчисем туса тултарнӑ, ҫӗнӗ вырӑнӗ нумай, питӗ вӑйлӑ ӗҫлет. Питӗ лайӑх аталанса пырать. Димӑпа Арина Платоновсем фермер хуҫалӑхне пӗлтӗр ҫеҫ пуҫарса янӑ. Ун чухне 30 сотый ҫӗр ҫырли лартнӑ. Ӗҫлеме пуҫлакан фермер программӑпа патшалӑх пулӑшӑвӗ илнӗрен кӑҫал лаптӑка 5 гектара ҫитересшӗн. Алӑ ҫитмест ҫав ӗҫлемешкӗн. Ҫынсем килеҫҫӗ, ҫамрӑксем килесшӗнех мар, вӗсем ӗҫлесех каймаҫҫӗ, ӗҫлеме пӗлмеҫҫӗ. Халь ҫамрӑксене ӗҫлеме вӗрентмеҫҫӗ ун пек. Вара ватӑсене вӗсене йывӑртарах ӗҫлесе пымашкӑн. Патшалӑх тӗревне Платоновсем ҫӗнӗ сортсем, мурана тата мальга туянма тӑкакланӑ. Вӗсем раштав уйӑхӗчченех тухӑҫ параҫҫӗ иккен. Сӑмах май, ҫырла таврашне Чӑваш Республикинче пурӗ 3600 гектар ҫинче туса илеҫҫӗ. Вӗсенчен 1100 гектарӗ Платоновсенни евӗр фермер хуҫалӑхӗсенче. Пирӗн тӗп тӗллевсенчен пӗри вӗсен шутне ӳстересси. Мӗншӗн-ха? Республикӑра эпир пурте калатпӑр, повысить надо эффективность одного гектара тетпӗр. Танлаштарса каласан ӗнтӗ тырӑ йышши тырӑ туса илсен пӗр гектартан ӗҫлесе илме пулать 50 000 таран. Выручка пирки калап халь. Ҫырласем туса илсен пӗр гектар ҫинче 3 миллион ҫурӑ, 4 миллион, 4 миллион ҫурӑ таран ӗҫлесе илме пулать. Платоновсен хуҫалӑхӗнче пурӗ 40 ҫын ӗҫлет. Ҫулталӑк тӑршшӗпех вӗсене ӗҫ вырӑнӗпе тивӗҫтерес тесен Олег Николаев пӗчӗк хуҫалӑхсене, кооперативсене пӗрлешме сӗнчӗ. Ун чухне патшалӑх пулӑшӑвне илме те ансатрах пулӗ. Мӗншӗн тесен, калӑпӑр, пӗчӗк хуҫалӑхсене темиҫе кун усӑ курассишӗн мӗнпур техникӑна туянма тӑкаклӑ. Кооператив пайташӗсемпе пӗрле илсен вара унпа тухӑҫлӑрах усӑ курма пулать. Туса илекен продукци хакӗ те йӳнӗрех кайса ларӗ. Эрне кӑларӑм валли Алексей Зотиков, Николай Скворцов. Ҫулталӑк пуҫланнӑранпа республикӑра пурӑнакансем ҫурт-йӗр инспекцине 4,5 йӗркесӗрлӗх пирки пӗлтернӗ. Вӗсем нумай хваттерлӗ ҫуртсенчи пӗрлехи пурлӑха тасалӑхра тытманни, коммуналлӑ хӑтлӑхсемпе туллин тивӗҫтерменни, коммуналлӑ тӳлеве тӗрӗс мар шутлани ҫинчен ҫӑхавланӑ. Шупашкарти Сад микрорайонта пурӑнакансем хӑйсен нушине пирӗн пата шӑнкӑравласа та ҫӗлтерчӗҫ. Унта 3 ҫурта пӗр котельнӑйпа ҫыхӑнтарасшӑн иккен. Котельнӑя тытса тӑракан организаци тӑкаксене чакарасшӑн, анчах хваттерсенче пурӑнакансене умне ку вӑл йывӑрлӑх кӑларса тӑратма пултарать иккен. Юлия Адюкова корреспондент ҫак ыйтӑва вырӑна ҫитсе тӗпчерӗ. Утӑ уйӑхӗнче Дементьев урамӗнчи 18-мӗш ҫуртсен котельнӑйсем ҫывӑхӗнче ҫӗр ӗҫӗсем пуҫланнӑ. Мӗн тӑвассине халӑха никам та пӗлтермен. Пӑшӑрхантаракан ыйтӑва тӗпчеме вӗсем Шупашкар хула администрацине ҫыру янӑ. Ҫакӑн хыҫҫӑн СООР пӗрлешӳ кунти ҫуртсене ҫыхӑнтаракан ӑшӑ пӑрӑхӗсене юсани ҫинчен пӗлтернӗ. Анчах пурнӑҫлакан ӗҫсемпе документра ҫырни пӗрешкел пулманнине халӑх ӑнланнӑ. Чӑннипе, кунта 18-мӗш ҫуртӑн 2-мӗш корпусне юнашар ҫуртри котельнӑй ҫумне ҫыхӑнтарасшӑн пулнӑ. Вӑл халӗ унсӑр пуҫне те 2 ҫурта ӑшӑпа тата вӗри шывпа тивӗҫтерет. Ҫурта тӑвакан, вӑлах котельнӑйсен хуҫи, ҫакӑ тӑкаксене чакарма пулӑшӗ тет-мӗн. Анчах халӑх котельнӑй хӑвачӗ ҫитмесрен, ҫавӑнпа та хӗлле хваттерсенче сивӗ пуласран шикленет. Ҫӗр ӗҫӗсене комиссийӗпе чарса хунӑ. Шупашкар хула администрацийӗ Шупашкар хула прокуратурине тата Чӑваш Республикинчи Приволжский управлени Ростехнадзор отделӗн уйрӑмне ятарлӑ ҫыру янӑ СУАР организацине саккун енӗпе явап тыттармашкӑн. Ҫак ыйтӑва Дементьев урамӗнчи ҫынсене ҫитес вӑхӑтра татса пама тӑрӑшатпӑр. Дементьев урамӗнче пурӑнакансемшӗн ҫак пӑтӑрмахлӑ ыйту пӗрремӗш тӗслӗх мар-мӗн. Акӑ нумаях пулмасть ҫак организациех кунти 3-мӗшпе 7-мӗш ҫуртсен котельнӑйӗсене пӗрлештернӗ. Кӑҫалхи май уйӑхӗнче пире оптимизаци пирӗн ҫурт котельнӑйсене застройщик СУОР турӗ. Ним хут кӑтартмасӑр, каламасӑр. Эпир питӗ хӑратпӑр пирӗн котельнӑй икӗ ҫурта ӑшӑ ҫитменнипе хӗл кунӗсем ҫитсен сивӗ пуласса хӑратпӑр. Пӗрлешӳре тӑрӑшакансем ӗҫсене халӑхпа сӳтсе явмасӑр тунипе ҫеҫ ҫырлахман. Пысӑк техникӑпа ӗҫленӗрен вӗсем ҫуран иртсе ҫӳремелли ҫула та юрӑхсӑра кӑларнӑ. Ҫак ҫитменлӗхе татса пама ыйтса халӑх темиҫе хутчен те ҫыру янӑ, анчах кӑлӑхах. Кунта халӗ кӳмепе, велосипедпа тата ытти хатӗр-хӗтӗрпе иртсе ҫӳреме питӗ чӑрмавлӑ, пӗлтереҫҫӗ ҫынсем. Халӗ вара пирӗн кӑларӑмра кӗске тӑхтав пулӗ, ун хыҫҫӑн каллех тӗл пулатпӑр. Ака уйӑхӗн 13-мӗшӗнче Чӑваш Ен Республика Пуҫлӑхне тата вырӑнти депутатсене суйлать. Кандидатсем хӑйсен программипе, тӗллевӗсемпе халӑха паллаштарас тесе тӗлпулусем йӗркелеҫҫӗ, телерадиоэфирта сӑмах калаҫҫӗ. Уйрӑммӑн та, пӗрле пуҫтарӑнса та. Республика Пуҫлӑхне суйланас текен кандидатсем пиллӗкӗн. Пенсионерсен партийӗнчен Николай Степанов, Коммунистсен партийӗнчен Александр Андреев, ЛДПРтан Константин Степанов, Раҫҫей патриочӗсен партирен Сергей Матвеев тата суйлава хӑй тӗллӗн хутшӑнакан Олег Николаев. Наци телерадиокомпани йӗркеленӗ тӗлпулура вӗсем пурте пулчӗҫ. Ку ахӑртнех кӑҫалхи суйлавӑн чи пысӑк уйрӑмлӑхӗсенчен пӗри. Халиччен республика ертӳҫисем ҫакнашкал пӗрлехи уҫӑ калаҫӑва хутшӑнманччӗ-ха. Тӗлпулу та ытти чухнехисенчен урӑхларах иртрӗ. Пӗр лапамра пуҫлӑх лавне туртас текенсем тата вӗсемпе пӗр шухӑшлӑ ҫынсем, тӗрлӗ партипе пӗрлешӳ хастарӗсем куҫа-куҫӑн тӗл пулчӗҫ. Кандидатсем вара ертсе пыраканпа пӗрле ҫивӗч ыйтусене сӳтсе явнипе пӗрлех пӗр-пӗрин шухӑшне те пӗлме тӑрӑшрӗҫ. Пӗрремӗш тӗлпулура сӑмах ытларах промышленноҫ аталанӑвӗ, хула таврашне хӑтлӑх кӗртесси, коммуналлӑ хуҫалӑхри лару-тӑру пирки пулчӗ. Ҫынсен кулленхи пурнӑҫне пуянрах та хитререх тӑвасси пирки те калаҫрӗҫ кандидатсем. Вӗсен шухӑш-кӑмӑлне, тӗллевӗсене наци телекуравне пӑхакансемпе наци радионе тата тӑван радиона итлекенсем тӳрремӗнех пӗлме пултарчӗҫ. Ҫакнашкал тепӗр пысӑк тӗлпулу вара авӑн уйӑхӗн 9-мӗшӗнче каҫхи 8 сехет ҫурӑра пулӗ. Ӑна та эпир сире уҫӑ эфирта кӑтартӑпӑр. Ҫитес сасӑлавра хӑрушсӑрлӑхпа тивӗҫтересси ҫинчен Олег Николаев ертсе пыракан координаци канашӗн ларӑвӗнче те калаҫрӗҫ. Республикӑри мӗнпур суйлав участокӗсене санитарипе эпидемиологи йӗркипе пӑхӑнса 46 миллион тенкӗлӗх 750 пин маскӑпа, перчеткесемпе тивӗҫтерӗҫ. Кашни сасӑлав лапамӗнче 20-шер литр антисептик пулмалла. Суйлав 3 куна пырать. Саппасра тӑракан суйлав участокӗсем те хатӗрлеҫҫӗ. Транспорт ҫӳремен аякри ял тӑрӑхӗсене ятарлӑ мобильлӗ ушкӑнсем ҫитӗҫ. Халӗ тӗп суйлав комиссийӗ суйлав ҫинчен хыпарлакан баннерсем, плакатсем кӑларассипе ӗҫлет. Роспотребнадзор сасӑлав умӗн тата вӑл вӗҫленсен участоксем вырнаҫнӑ вӗренӳ ҫурчӗсенче дезинфекци ирттерме сӗнет. Суйлав комиссийӗн хӑш-пӗр пайташӗсен кӑшӑллӑ вирус пуррипе ҫуккине кӑтартакан тест та парса тӗрӗсленме тивӗ. Ҫитес сасӑлавра ҫавӑн пекех халӑх сӑнавӗн штабӗ суйлав тӗрӗс те саккунпа килӗшӳллӗн ирттӗр тесе сӑнаса тӑрӗ. Халӑх сӑнавӗн штабне общество палатин, усламшӑн ӗҫлемен пӗрлешӳсен пайташӗсем, суйлава хутшӑнакан кандидатсен шаннӑ ҫыннисем кӗрӗҫ. Вӗсем йӗркене пӑснӑ тӗслӗхсене палӑртӗҫ, суйлав еплерех иртнине сӑнаса тӑрӗҫ. Штаба Дмитрий Донсков халӑх хастарӗ ертсе пырӗ. Кашни участокра сахалтан та 2 сӑнавҫӑ пулмалла. Республикӑри усламҫӑсене кӑшӑлвирус алхаснӑ вӑхӑтра ҫеҫ мар, ытти чухне те пулӑшмаллине сӗнеҫҫӗ суту-илӳпе промышленность палатинче пухӑннӑ предпринимательсем. Ун пирки Чӑваш Ен Пуҫлӑхӗн тивӗҫӗсене вӑхӑтлӑ пурнӑҫлакан Олег Николаев экономикӑн аслӑ канашӗнче пӗрре мар каланӑччӗ. Ҫак тӗллевпе финанс министерстви 2020-мӗш ҫул вӗҫлениччен налук каникулӗсем пама йышӑннӑччӗ. Республикӑри ку ҫӑмӑллӑхпа ҫак тарана ҫити налук тӳлекен ултӑ пӗрлешӳпе усламҫӑ кӑна усӑ курнӑ иккен. Апатлантару, суту-илӳ, кану, капӑрлӑх пулӑшӑвӗпе тивӗҫтерекен тытӑмра пурӗ 14 пин ытла ҫын вӑй хурать. Карантин вӑхӑтӗнче вӗсен бизнесӗ пысӑк тӑкак тӳснӗ. Вӗсен тӗлӗшпе республикӑри экономика аталанӑвӗн министерстви инвестици налукӗсен пайне каялла илмелли йӗркене улшӑнусем кӗртесшӗн. Тӗлпулӑва пухӑннисем кӑшӑллӑ вируса пула хупнӑ учрежденисене хӑвӑртрах уҫмалла теҫҫӗ, мӗншӗн тесен тата кӑшт тӑхтасан вӗсем пачах та ура ҫине тӑма вӑй-хал та укҫа-тенкӗ те ҫитереймӗҫ. Вӗсен ӑсталӑхӗпе пӗлӗвӗ республикӑна тивӗҫлӗ аталантарма пулӑшӗ. Чӑваш Енре Олег Николаев пуҫарӑвӗпе ҫамрӑк лидерсен конкурсӗн икӗ ӑмӑртӑвӗ иртрӗ. Вӗсене ҫак кунсенче пӗтӗмлетрӗҫ. Пултаруллӑ та хастар, тӑрӑшуллӑ та ӑста пуҫлӑхсене палӑртма шӑпах ертӳлӗх ушкӑнӗ конкурс пулӑшать. Патшалӑх ертӳлӗхӗн социаллӑ пурнӑҫпа экономика, общество, политика тытӑмне ҫӗнӗлле ӗҫлекенсене явӑҫтарас тесе пуҫарнӑ ӑна. Ӑмӑртура тӗрлӗ предприятисенче ертӳҫӗре 3 ҫултан кая мар тӑрӑшнӑ ӗҫченсем тупӑшаҫҫӗ. Унӑн пӗлтерӗшӗ хутшӑнакансемшӗн ҫеҫ мар, влаҫ тытӑмӗнче тӑрӑшакансемшӗн те пӗлтерӗшлӗ. Вӑл ҫынсем пире кирлех республикӑна малалла ҫӗнтерме. Министерствинче, службисенче, организацисенче, Чӑваш Республикин организацийӗнче малалла аталантарма, малалла ҫӗнӗ задачӑсене пултарса пыма питӗ кирлӗ. Конкурса вӗрентӳпе наука, культура, бизнес тата ытти ӗҫре тӑрӑшакан 5000 яхӑн ҫын хутшӑнма кӑмӑл тунӑ. Вӗсенчен чи пысӑк паллӑ пухнӑ 100 ертӳҫӗ ҫеҫ ҫурма финала тухайнӑ. Шупашкарта, Новоюжкӑра 8-мӗш ҫул хӑвӑн ачасемпе, членсемпе тӑватпӑр проект ачасене валли. Вот кунта килтӗм ҫавӑн пирки. Ҫӗнтересшӗн ку конкурсра. Ертӳҫӗсем малтанах ӑсталӑх класӗсемпе тренингсене хутшӑнса хӑйсен пултарулӑхне туптарӗҫ. Унтан вара проект ӗҫне тимлерӗҫ. Пурнӑҫа кӗртме палӑртнӑ шухӑшсене мӗнлерех йӗркеленине, хастарсен паха енӗсене тӳресем тӗрӗслесе тивӗҫлӗ хак параҫҫӗ. Мӗн хаклатпӑр-ха эпир паян ҫак конкурсра? Чи малтанах ӗнтӗ вӑл ҫак ертӳҫӗн пултарулӑхне, лидер пултарулӑхӗ тетпӗр эпир. Вӗсем хӑйсен ӗҫне йӗркелеме пултарни, вӗсем хӑйсем хыҫҫӑн ҫынсене мӗнле илсе пыма пултарни, тухса тӑнӑ ыйтусене татса пама, мӗнле майпа татса пама пултарнине пӑхса тухса эпир ҫак пултарулӑхсене хаклатпӑр ӗнтӗ. Ертӳҫӗ ҫулӗпе паян пысӑк опытлӑ ӗҫченсем ҫеҫ мар, ҫамрӑксем те тивӗҫлӗн утаҫҫӗ. Вӗсем пурнӑҫӑн тӗрлӗ тытӑмӗнче тӑрӑшса пысӑк ҫитӗнӳсем тӑваҫҫӗ. Вӗсенче республикӑпа ҫӗршыв пуласлӑхӗ. Олег Николаев пуҫарӑвӗпе кӑҫал пӗрремӗш хут ҫамрӑк лидерсен ушкӑнӗ конкурс та иртрӗ. Ӑна ҫамрӑксен хушшинче социаллӑ пурнӑҫ, экономика, обществӑпа политикӑра ертӳҫӗ пулма ӑнтӑлакансене палӑртас, вӗсене аталанма ҫул уҫса парас тӗллевпе йӗркеленӗ. Пӗчӗк ушкӑнсемпе пайланса проектсем ҫыртӑмӑр ӗнтӗ. Ҫав вӑхӑтра пире экспертсем тӗрӗслерӗҫ. Тӗрӗслесе хӑйсен балӗсене лартрӗҫ. Ҫакӑнтан вара 25 ҫынна уйӑрса кӑларчӗҫ. Ҫак 25 ҫын хушшинче эпӗ те пултӑм. Ҫакӑ конкурссем кирлӗ ӗнтӗ. Пӗрремӗш хамӑра тӗрӗслесе пӑхмашкӑн, тепре ҫӗнӗ ҫынсемпе паллашрӑмӑр, ҫӗнӗ пӗлӳсем илтӗмӗр. Ҫӗнӗ пӗлӳсем вӗсем яланах кирлӗ. Ку конкурса 1000 ытла ҫамрӑк хутшӑнма кӑмӑл тунӑ. 3 тапхӑрта ӑнӑҫлӑ ӑмӑртнӑ 92 яшпа хӗр ҫурма финала тухнӑ. Вӗсенчен 5-шӗ вара финалта палӑрнӑ. Паянхи пурнӑҫ ыттине тивӗҫтерме тӑрӑшмалла. Эсир, ҫамрӑк лидерсен ушкӑнӗ, республикӑна малалла аталанма витӗм кӳрессине шанатӑп, палӑртрӗ Олег Алексеевич хастарсене саламланӑ май. Кӑҫал пирӗн республикӑра ҫак конкурс иртрӗ те эпир питӗ нумай ҫӗнӗ пӗлӳ, ҫӗнӗ юлташсем пухрӑмӑр. И халӗ ҫак ҫӗнӗ пӗлӳне эпир пирӗн студентсене, ҫамрӑксене паратпӑр. Мала тухнӑ 5 ҫамрӑка Чӑваш Республикин Пуҫлӑхӗ ҫумӗнче йӗркеленсе пыракан кадрсен резервне кӗртнӗ. Эрне кӑларӑм валли Юлия Адюкова, Татьяна Молокова, Андрей Шоклев, Андрей Спиридонов. Хӑрушлӑхсӑр тата паха автоҫулсем наци проектне пурнӑҫлама Ҫӗнӗ Шупашкара пӗрлехи хыснара 125 миллион тенкӗ уйӑрнӑ. Программӑпа килӗшӳллӗн юрӑхсӑра тухнӑ ҫулсене тӗпрен сарса ҫӗнетеҫҫӗ. Вӗсен пахалӑхне пирӗн пултарулӑх ушкӑнӗ тӗрӗслерӗ. Регина Кубайкина республикӑри чи ҫамрӑк хулара пулчӗ. Ҫак кунсенче Ҫӗнӗ Шупашкар 60 ҫул тултарать. Химпром пӗрлешӳрен пуҫласа 17-мӗш пушар чаҫӗ ҫумӗнчи ҫулпа ҫӳрекен автомобилистсен савӑнӑҫӗ пысӑк. Кунта халь тип-тикӗс те вӗр-ҫӗнӗ ҫул. Ун тӑрӑшшӗ 2 километра яхӑн. Ҫак ӗҫе пурнӑҫлама пӗрлехи бюджетран 28 миллион тенкӗ уйӑрнӑ. Ҫӗнӗ Шупашкарти 9-мӗш пилӗкҫуллӑх, промышленноҫ, Винокуров, Комсомольски урамӗсенчи ҫулсене те ҫак проект пулӑшнипе ҫӗнетнӗ. Хула таврашне хӑтлӑх кӗртесси программӑпа килӗшӳллӗн тепӗр 2 эрнерен Чумкассинче ватӑ ҫынсем, вӑтам ҫулхисем, ҫамрӑксем валли кану лапамӗ уҫӑлӗ. Халӗ кунта шӑтӑк алтса кабель тӑснӑ, бетон хунӑ. Кӗҫех ку вырӑн ачасен кану лаптӑкӗпе пуянланӗ. Кунта перголӑсем лартатпӑр. Хитре пултӑр тесе. Халӑх валли. Кунта вон брусчаткӑсем хунӑ, поребриксем хунӑ вон. Илемлӗ пулать пирки вара сире ку. Конечно. Мана килӗшет. Хула таврашне хӑтлӑх кӗртесси программӑпа килӗшӳллӗн хӑш объектсене тирпейлессине кунта пурӑнакансем хӑйсем сасӑласа палӑртаҫҫӗ. Кӑҫалхи конкурсра 3 проект ҫӗнтернӗ. Вӗсене пурнӑҫлама пӗрлехи бюджетран 32 миллион тенкӗ уйӑрнӑ. Ку тӑрӑхра пурӑнакансем строительсен ӗҫӗпе кӑмӑллӑ. Питӗ килӗшет, хитре пулать кунта. Ҫӗнӗ Шупашкарта эпир ҫӗнӗ вӗренӳ ҫулӗ умӗр пултӑмӑр та, паллах, хула шкулӗсене те кӗрсе тухма шутларӑмӑр. Ҫӗнӗ Шупашкарти 19-мӗш шкула иртнӗ ӗмӗрӗн 90-мӗш ҫулӗсенче никӗсленӗ. Спортзал урайӗсем йывӑҫран пулнӑ. Вӗсем юрӑхсӑра тухнипе тӗрлӗ урок ирттерме те, ӑмӑрту йӗркелеме те чӑрмантарнӑ. Хальхи йышши ҫемҫе паха материалтан хатӗрленӗ шутарман ӑшӑ урай кирлӗ пулнӑ. Инициативӑн бюджетӗнче хутшӑнас терӗмӗр те пирӗн ҫак проект ҫӗнтерӳҫӗ пулса тӑчӗ. Эпир уншӑн питӗ савӑнса, ҫавӑнпа та вӑл проект мӗн ҫинче тӑрать? Унта ытларах укҫа-тенкӗ пирӗн республика хушать. Ҫак икӗ залра урайсем улӑштарни вӑл миллион ытла тенкӗ тӑчӗ хакне. Ҫав шутран вот пирӗн республика укҫине ятарлӑ хӑйӗн шутне панӑ ӗнтӗ. Хӑйӗн шутне панӑ хула, ҫав укҫа хула администрацийӗ. Ну, кӑштах ӗнтӗ ҫав укҫа пирӗн шкултан тухрӗ ӗнтӗ. Ӑна тупмашкӑн пирӗн ашшӗ-амӑшсем пулӑшса. Ҫавӑнпа та вӗсене питӗ ыр сӑмахсем, тав сӑмахӗсем калас килет. Волейбол, баскетбол вылямалли спортзалсем ачасене кӗтеҫҫӗ. Кӗрешекенсене те ҫутӑ, хӑтлӑ залра килӗшӗ. Кунта куракансем пирки те шухӑшланӑ. Йывӑҫ саксем лартнӑ. Тусан ларсан та хӑрушӑ мар. Ҫӑмӑллӑнах хывӑнаҫҫӗ. 19-мӗш шкул ку программӑпа малашне те сӑн-сӑпатне улӑштарасшӑн. Пирӗн ҫак шкул территорийӗ вӑл ятлӑ пулнӑ «Голубые дворы» ятлӑ. Шкулӑн фасачӗ шурӑпа кӑвак тӗслӗ. Ҫавсене ҫӗнетсе, шовсене ҫирӗплетсе и кӗнӗ картлашкасене ылмаштарас шухӑш пур. Ҫӗнӗ Шупашкарти 17-мӗш шкулти бассейна та ҫак программӑпах ҫӗнетме май килнӗ. 30 ҫул хушшинче стена ҫинчи плиткӑсем хӑпӑннӑ, урайӗ кивелнӗ. Халӗ кунта сывлӑша уҫӑлтаракан хатӗре улӑштарнӑ. Ҫӗнӗ чӳречесем лартнӑ, ҫутӑ тытӑмне ҫӗнетнӗ. Бассейна шутарман картлашкаллӑ пусма хунӑ. Урайне, стенасене ҫап-ҫутӑ плиткӑсем ҫыпӑҫтарнӑ. Салтӑнмалли пӳлӗмре ҫӳҫ типӗтмелли хатӗр, саксемпе шкапсем вырнаҫтарнӑ. Пӗрремӗш класран пуҫласа 6-мӗш класс таран кунта тӳлевсӗр ишме ҫӳрӗҫ. Тепӗр ҫул шкул халӑх пуҫарӑвӗн программипе усӑ курса технологи пӳлӗмӗсене ҫӗнетесшӗн. Алексей Андреевӑн ачалӑхӗ Ҫӗнӗ Шупашкарти 12-мӗш шкул картишӗнче иртнӗ тесен те юрать. Тӗкӗ ӗҫре пурӑнаканскер халь хӑй те ачисемпе кунта уҫӑлса ҫӳрет. Вӗсене уйрӑмах турник ҫинче ҫакӑнма килӗшет. Шӑпӑрлансем те аслисемпе пӗрле ҫӗнӗ баскетбол, волейбол лапамӗсене, чупмалли асфальт ҫула хаклама тухнӑ. Олег Николаев районсемпе хуласенче пулнӑ май яланах халӑх пурӑнакан вырӑнсен хӑтлӑхне тишкерет. Ялсене аталантарма кӑҫал тата 350 миллион тенкӗ хушма укҫа уйӑрнӑ. Нухрат авӑн уйӑхӗнче район хыснисене ҫитмелле. Кӑҫал районсем республика хыснинчен тӗрлӗ программӑсене хутшӑнса сахал мар укҫа илчӗҫ-ха. Чи пӗлтерӗшлисенчен пӗри вӑл халӑх пуҫарӑвӗпе ҫыхӑннӑ проектсем. Шӑпах ҫак программӑпа усӑ курса Шупашкар районӗнчи Кӑшавӑш ялӗнче пурӑнакансем кану паркне йӗркеленӗ. Кӑшавӑш ялӗнче кану паркӗ ку таранччен пулман. Ял варринчи пушхирте курӑк ҫеҫ ӳснӗ. Паян вара ку вырӑн ачасене кӑна мар, аслисене те илӗртет. Кунта пӗчӗк ачасемпе те амӑшӗсем килеҫҫӗ. Пысӑкрах арҫынсем валли те кунта вылямалли вырӑнсем нумай. Велосипедпа та ярӑнаҫҫӗ. Кунта пурне те килӗшет. Амӑшсене те, бабушкисене те, дедушкисене те ҫакӑнта килсе канса ларма та питӗ лайӑх вырӑн пулчӗ пире. Кану паркне иртнӗ ҫулах тума пуҫланӑ. Ун чухне асфальт сарнӑ, тротуарсем тунӑ, курӑк-чечек лартнӑ, хунарсем, фонтан вырнаҫтарнӑ. Кӑҫал ача лапамӗсем хута янӑ, сцена, саксем вырнаҫтарнӑ. Проекта пурнӑҫа кӗртме 5 миллиона яхӑн укҫа тӑкакланӑ. Кӑшавӑш ялӗнче ҫӗнӗ кану паркӗпе пӗрлех ҫӗнӗ саманари вулавӑш та пур халӗ. Кунта 6 ялтан кӗнеке вулама ҫӳреҫҫӗ. Культура наци проекчӗпе ӑна ҫӗнетме 5 миллион тенкӗ уйӑрнӑ. Ҫӗнӗ кӗнекесем питӗ нумай килнӗ пирӗн. Оборудовани пирӗн, чи чаплӑ оборудовани пирӗн. Брошюратор пур ҫамрӑксене валли, кам реферат ҫырать, кам докладсем ҫырать, вӗсене валли брошюратор пур, ламинатор пур. Пирӗн тата тифлофлешпе туяннӑ эпир. Куҫсӑртараххисене, япӑх куракан ҫынсене валли, аслӑ ҫул ҫынсене валли. Библиотекӑра пысӑк хӑвӑртлӑхлӑ интернет та пур. Кӑҫал кӑна 4 вӗр ҫӗнӗ компьютер туяннӑ. Халӗ кунта 2 кружок ӗҫлет. Пӗринче компьютер ӑсталӑхне ӳстереҫҫӗ, тепринче тӑван халӑх историне тӗпчеҫҫӗ. Пирӗн халӑх ӳнер мастерӗ кунта хӑйӗн пӗлӳне ачасене вӗрентсе пырать ӗнтӗ. Ҫак пӗлӳ пирӗн чӑвашсен йӑлине сыхласа хӑварнӑ тӗрӗ ҫийӗнче пулни, ҫав тӗрӗне вулама вӗрентни, вулама пӗлни, вулама вӗрентни ман шутпа питӗ паха япала. Унсӑр пуҫне, паллах, ҫакӑн пек ӗҫе йӗркелени пирӗн туристсене ҫакӑнта туртӑнмалли япала пулса тӑма пултарать ҫывӑх вӑхӑтра. Шупашкар районӗнчех Олег Николаев район пуҫлӑхӗсемпе тӗл пулчӗ. Унта «Халӑх пуҫарӑвӗ» программа мӗнле пурнӑҫланнине сӳтсе яврӗҫ. 4 ҫулта чи нумай проект 153 Канаш районӗ тӑратнӑ. Хӗрлӗ Чутайсем 135, Ҫӗмӗрлесем 128. Куславккасем ку енпе ӗҫлеменни куҫ кӗрет. Вӗсен 38 проект кӑна. Чӑваш Ен ял хуҫалӑх министрӗ Сергей Артамонов малашне паха проектсене суйлама раштав уйӑхӗнче мар, юпа уйӑхӗнчех пуҫлассине пӗлтерчӗ. Эппин, ҫулталӑк пуҫламӑшӗнчех строительство ӗҫӗсене пуҫӑнма пулать. Олег Николаев республика енчен «Халӑх пуҫарӑвӗ» программӑпа ялсен сӑн-сӑпатне улӑштарма, ҫӗнӗ объектсем хута яма пулӑшассине шантарчӗ. Эрне кӑларӑм валли Алексей Зотиков, Николай Скворцов. Ҫӗнӗ вӗренӳ ҫулӗ пуҫланиччен шутлӑ кунсем юлчӗҫ. Кӑшӑллӑ вирус кунта та улшӑнусем кӗртме хистет. Вӗренӳ ҫурчӗсенче ӳт температурине виҫмелли хатӗрсем пулмалла, дозаторсем кирлӗ тата ытти те. Вирус ан сарӑлтӑр тесе мӗнле ӗҫсем туса ирттермеллине Шупашкарти 5-мӗш гимназире кӑтартса пачӗҫ. Как тебе в гимназии? Мне хорошо. Тебя нужно дезинфицировать. Я запрограммирован на здоровье. Молодец. Урай тӑрӑх шуса ҫӳрекен ыйтусене хуравлама, сӑн ӳкерме тата нумай ӗҫ тума пултаракан робота дезинфекцилемелле мар. Анчах та ҫӗнӗ вӗренӳ ҫулӗнче шкула вӗренме килекенӗн парта хушшине кӗрсе лариччен алӑсене ятарлӑ шӗвекпе тасатмалла, ӳт температурине виҫмелле. Роспотребнадзор пӗлӳ кунне ирхи фильтртан пуҫлама ыйтать. Ку вӗренӳ ҫулӗнче республикӑри пур шкулта та санитайзерсем вырнаҫтармалла. Ҫакӑ ҫӗнӗ йышши техника. Вӑл ачана тӗкӗнмесӗрех дезинфекцилет, алла экран ҫине илсе пырсан ӳт температурин виҫине кӑтартать. Хальлӗхе дисплейлӑ диспенсерсем Псковпа Курган облаҫӗнче тата Чӑваш Енри шкулсенче кӑна пур-ха. Шӑпах ҫак регионсенче сӑнав мелӗпе шкулсенче ирхи фильтр ирттерме ятарлӑ хатӗрсемпе тивӗҫтерес программа пурнӑҫланать. Ачасен сывлӑхне тӗрӗслесе дезинфекцилеме пултаракан хатӗрсем пирӗн республикӑна 500-е яхӑн килмелле. Ҫакӑн валли 300 миллион тенкӗ уйӑраҫҫӗ. Ку Раҫҫей Федерацийӗн промышленноҫпа суту-илӳ министерстви урлӑ пурнӑҫланать. Эрне кӑларӑм валли Алина Сусметова, Павел Иритков. Пӗрремӗш класа каякансемшӗн вӗренӳ ҫулӗ яланхиллех савӑнӑҫлӑ лару-тӑрура пуҫланӗ. Ытти классенче вара патриотизм урокӗсем иртӗҫ. Апатлану йӗрки малашне мӗнле вӗренесси ача сачӗсем хӑҫан уҫӑлма пултарни пирки тата ытти те. Ҫак ҫӗнӗлӗхсене ку эрнере хӗрӳ линире сӳтсе яврӗҫ. Кӑҫал республикӑра ҫӗнӗ шкулсем те уҫӑлӗҫ. Пӗрремӗш класа каякансем вара яланхиллех терӗмӗр пӗрремӗш шӑнкӑрав уявӗнче те пулӗҫ. Вӗренӳ йӗркинче хӑш-пӗр улшӑнусем пурах. Калӑпӑр, ачасем класран класа куҫса ҫӳремӗҫ. Вӗрентекенсем хӑйсемех ачасем патне пырӗҫ урока. Художниксен мастерскойӗсенче паян чаплӑ картинӑсем сахал мар. Вӗсемпе ҫынсене паллашма вара майсем туса памалла. Ҫак тӗллевпе музей фондне картинӑсемпе пуянлатма кашни ҫулах 2 миллион тенкӗ уйӑрма палӑртаҫҫӗ. Пултарулӑх пӗрлӗхӗсен тӗлпулӑвӗсенче патшалӑх программисене пурнӑҫлас ыйтусене те сӳтсе яваҫҫӗ. Чӑваш Енре 13 пултарулӑх пӗрлешӗвӗ ӗҫлет. Кашни чӑваш культурине ҫӳллӗ шая ҫӗклеме ӑнтӑлать. Сӑмахран, Чӑваш Республикин кинематографистсен пӗрлешӗвӗ 2014 ҫулта йӗркеленнӗ. Тепӗр ҫулах вӗсем пӗтӗм чӑвашсен Асам кинофестивальне йӗркелесе янӑ. Пӗрлешӳ ертӳҫи Олег Цыпленков кирек мӗнле пултарулӑх хайлавӗнче те чӑвашлӑх пулмаллине палӑртрӗ. Ку чӑваш чӗлхипе тӗрри ҫеҫ мар, халӑх шухӑшӗ те, сӑн-сӑпачӗ те пулма пултарать. Мӗншӗн тӗнче сенсаци ҫакӑнта? Мӗншӗн тесен куратӑр, чӑваш сӑнлӑ, чӑваш кӗпеллӗ, чӑваш чӗлхиллӗ кинона тӗнче кӗтет. Енчен те эпир тӗнче шайӗнче хамӑр халӑха кӑтартас тесен пирӗн кино чӑваш сӑнлӑ, чӑваш чӗлхиллӗ, чӑваш тумлӑ, чӑваш чунлӑ пулмалла. Илемлӗ фильмсем ӳкерекенсен шучӗпе кино пирки ятарлӑ саккун кӑлармалла. Кун пек ҫеҫ чӑваш кинематографне аталантарма пулать. Хӑйсен ӗҫӗ пирки пӗрлешӳсем тӗрлӗ майпа пӗлтерме тӑрӑшаҫҫӗ. Калӑпӑр, писательсем чӑваш литературине аталантарас тӗллевпе Чӑваш Енӗн литература картти сайт йӗркеленӗ. Унта 400 ытла ҫыравҫӑ пирки пӗлме, 600 ытла хайлав вулама пулать. Юрӑҫсене вара чӑваш юрри Шупашкарта сайра илтӗнни пӑшӑрхантарать. Артистсем хӑйсем тӗллӗн концертсем йӗркелеҫҫӗ-ха, анчах ку ҫителӗксӗр. Хулара уявсем иртеҫҫӗ. Ытларах ҫавӑнта пире чӑваш артисчӗсене хутшӑнтарсассӑн питӗ аван пулмалла. Мӗншӗн тесен эпир кашни ҫулах наци. Конгресс умӗнче юрлатпӑр. Унта халӑхӑн тӑма вырӑн ҫук. Май ҫук тӑма. Питӗ нумайӑн пырса тӑраҫ, кӑткӑ пек тӑраҫҫӗ унта вӗсем. Пире пысӑкрах площадкӑсем ҫавӑн пек панӑ пулсассӑн, пысӑкрах вырӑнсем панӑ пулсассӑн, вӑхӑтне кӑштах тӑсса панӑ пулсан, сехет мар, сехет ҫурӑ мар, пӗр 3 сехет панӑ пулсан питӗ аван пулмалла пулчӗ. Чӑваш Республикин театр ӗҫченӗсен пӗрлешӗвӗн ертӳҫи Геннадий Медведев артистсене Мускавпа Питӗре вӗрентме ямаллине каларӗ. Унта ӑсталӑх та, тавракурӑм та урӑхларах. Тӗлпулура ҫитменлӗхсем пирки ҫеҫ мар, ҫитес вӑхӑтра пултарулӑх ҫыннисене мӗнле хавхалантарма палӑртнине те каларӗҫ. Республика шайӗнчи чи лайӑх пьеса конкурса ҫӗнӗрен пуҫарса яма палӑртаҫҫӗ. Ҫӗнтерӳҫӗсене 100 000 тенкӗ парса хавхалантарӗҫ. Чӑваш Республикин патшалӑх премине вара 75 000 тенкӗрен 250 000 тенкӗ таран ӳстересшӗн. Олег Николаев мӗнпур сӗнӗве шута илме шантарчӗ. Ҫитес ҫул Чӑваш Енре Сӑр тата Хусан хӳтӗлев чиккисене тӑвакансен паттӑрлӑхне халалланӑ ҫул пулать. Ҫакӑн пирки те хайлавсем ытларах кирлине палӑртрӗ Олег Николаев. Кӑшӑллӑ вирус лӑпланманнине пула республикӑри театрсем хальлӗхе халӑха йышӑнмаҫҫӗ-ха. Апла пулин те артистсем ӗҫсӗр лармаҫҫӗ. Репетицисем те иртеҫҫӗ. Халӑхпа тӗл пулма ирӗк парсанах куракансене вӗсем ҫӗнӗ спектакльсемпе паллаштарма васкаҫҫӗ. Чӑваш патшалӑх академи драма театрӗн артисчӗсем «Кӗтӳҫ» спектакле выляма хатӗр пулнине пӗлтерчӗҫ. Манӑн ӗҫтешсенчен хальлӗхе ӑна Юлия Адюкова кӑна курнӑ-ха. Ванькка, Генка, Михха ялти кӗтӳҫсем. Кашни кунах вӗсем хулпуҫҫи ҫине чӑпаркка ҫапса уй-хире, ӗнесене пӑхма ҫул тытаҫҫӗ. Ишсе ҫумӑр ҫӑвать-и, вӗҫтерсе каясла ҫил вӗрет-и, ӗмӗр тӑршшӗнче хура-шурне чылай курнӑран ҫак йывӑрлӑхсем вӗсемшӗн ниме те тӑмаҫҫӗ. Спектакльте тӗрлӗ ҫынсен шӑписене ҫутатса панӑ. Куракансене укҫа-тенкӗне малти вырӑна хуракансем те, таса туйӑмсемпе тӗрӗслӗхшӗн ҫунакансем те тӗл пулаҫҫӗ. Пьеса авторӗ Владислав Николаев. Ку унӑн Чӑваш патшалӑх драма театрӗ валли ҫырнӑ 3-мӗш пьеси. Сӑнарсене, пулӑмсене те пурнӑҫа ҫывӑх сӑнлама тӑрӑшнине палӑртать вӑл. Кунта ӳстерсе те кӑтартман лаши, мӗнле калас, япӑххин те бар, мӗнле пур ҫав пек, шел пулин те, пирӗн пурнӑҫ Миххан, Ванькан, Генкан, Светӑн шӑписем те вӑл пирӗн пурнӑҫран илнӗ шӑпасемех. А мана паян вӗҫӗнче ҫак мӗн пулса тухни вот туллин вот 100% пек тивӗҫтерчӗ, мана питӗ килӗшрӗ. Авалтан пыракан этемлӗх ыйтӑвӗсем паян та улшӑнман. Тӗпре укҫа-тенкӗ, пуянсемпе чухӑнсен хушшинчи хирӗҫӳ, суяпа танмарлӑх. Пьесӑна пысӑк тимлӗхпе вуласа тухрӑм. Кайран ӗнтӗ унта сӗнӳсем те пулнӑ, нумай ӗҫленӗ, драматург та ҫак пьесӑна тепӗр хут, унта нумай сӑнара вӑл тата тепӗр хут пӑхса тухса унӑн характерӗсене тепре тӗпчесе тепӗр хут тӗрӗсрех сӑнарласа панӑ. Чир-чӗр алхаснӑ тапхӑрта спектакле хатӗрлеме те йывӑр пулнине палӑртаҫҫӗ артистсем. Малтан онлайн мелпе тӗл пулни, каярах вара сцена ҫинче выляма хӑнӑхни драмӑна тивӗҫлӗ шая кӑларма май панӑ. Сыхлӑх йӗркине ҫирӗп пӑхӑннӑран хальлӗхе театра куракансем ҫӳремеҫҫӗ-ха. Ҫапах ҫитес вӑхӑтра лару-тӑру лӑплансан артистсем «Кӗтӳҫ» спектакльпе пысӑк йышлӑ зала та паллаштарма хавас пулӗҫ. Ку эрнери уявсенчен Раҫҫей кино кунне палӑртса хӑварас килет. Кашни халӑх киноӳнерте хӑйне евӗрлӗхне кӑтартма тӑрӑшать. Тӗрлӗ халӑх культурине упраса аталантарас тӗллевпе наци киностудийӗсем йӗркелеҫҫӗ. Вӗсен ӗҫӗ-хӗлӗпе паллаштарма ҫулсеренех кинофестивальсем те иртеҫҫӗ. Чӑваш Енри калӑпӑр вӑл «Асам» тата Шупашкарти тӗнче шайӗнчи кинофестиваль. Якутире, Тутарстанра тата ытти тӑрӑхсенче те кино уявӗсем пур. Чӗмпӗр облаҫӗнче ҫак кунсенче халӑхсен наци кинематографӗн фестивалӗ иртрӗ. Чӗмпӗрте ҫурла уйӑхӗн пуҫламӑшӗнче кинотеатрсем уҫӑлнӑ. Ҫавӑнпа ҫак кунсенче унта Мордва, Азербайджан, Тутар, чӑваш халӑх культурисемпе паллаштаракан кинофестиваль иртет. Унта чӑваш фильмӗсем те хутшӑнаҫҫӗ. Вӑл шутра Андрей Митешин режиссерӑн «Хӗрлӗ тинӗсре», Юрий Сергеевӑн «Авалхи халӑх историйӗ», Юрий Юманӑн «Еткер», Елена Рябцевӑн «Юман» киноӗҫӗсене кӑтартнӑ. Чӑваш автономи облаҫне тунӑранпа 100 ҫул ҫитнине халалласа республикӑри кинорежиссерсем, сценаристсем Пасар ҫырминче куракансемпе тӗл пулу ирттернӗ. Ку эрнере тепӗр пысӑк пулӑм ытлари кун ҫурла уйӑхӗн 25-мӗшӗнче Шупашкар тата Чӑваш Ен митрополин пуҫлӑхне ҫирӗплетни. Варнава митрополит вилнӗ хыҫҫӑн ку ӗҫе вӑхӑтлӑх Йошкар-Ола тата Мари Эл митрополичӗ туса пыратчӗ. Халӗ вара пирӗн митрополие Савватий ертсе пырӗ. Вӑл Шупашкарта 1968-мӗш ҫулта ҫуралнӑ. Тӗп хулари виҫҫӗмӗш шкула пӗтернӗ, ҫарта пулнӑ. Унӑн ашшӗ те чиркӳре ӗҫленӗ. 1993-мӗш ҫултанпа Савватий Шупашкарти арҫынсен мӑнастирне ертсе пынӑ. Кайран ӑна Улан-Удэ тата Буряти митрополине ертсе пыма янӑ. Халӗ вара каллех тӑван енре. Кирек ӑҫта кайсан та тӑван киле таврӑнма яланах кӑмӑллӑ ҫапла вӗт. Тепӗр эрнере тӗл пуличчен Турӑ упратӑр сире. Чипер юлӑр.